Alap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa indong tagapagbareta. Diyos maray na odto sa Indogabos, mga tugang ngunyan aldaw nin Martes, Abril 14, 2026, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Munoz. Headlines kan darakulang mga bareta sa lado lokal, Coast Guard District Bicol na nakakasunod sa 10 minutes response doctrine para sa saindang operasyon. 38 hektarya kan dating Legazpi City Airport, planong i-develop bilang township. NFA Bicol nag-aako nin mga paroy na ipapabakal kan mga paraoma sa rehiyon. Albay 1st District Representative Crisel Lagman naghihinguan na maipautob ang no human activity kada may pag-alboroto ang bulkan mayon. Sa lado nasyonal, libre asin discounted na sakay, masikad na sa Abril 15 sigun sa DOTR. Pondo kang AX pigagamit kang DSWD na pangtabang sa apektado kang halangkaw na presyo nin petrolyo. Ligtas na pag-agi kan mga barko kan Pilipinas sa Strait of Hormuz, siniguro kan Iran sigun sa DFA. VAT sa petrolyo, ekstrang pondo na pantabang kang gobyerno sigun kay PBBM. Sa ibang nasyon, pahayag ni US President Donald Trump kontra kay Pope Leo XIV, kinondenar kan ministro kan Italy sa pagsasabing unacceptable ini. Sa lado ng sports, national basketball icon na si Edgardo Roque, gadan sa edad na 88 anyos. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Nakakasunod sa 10 to 30 minutes response doctrine ang Coast Guard District Bicol o CGDB para sa saindang operational readiness. Sigun kay CGDB Commander Commodore Ivan Roldan, katuwang kan sa indang opisina ang Philippine Coast Guard Auxiliary Team bilang force multiplier. Sinabi ni Roldan, aktibo ang sa indang ahensya sa pagresponde sa manlain-lain na emerhensya. Apwera kay ini siniguro man kan opisyal na sa tahaw kan krisis dahilan kan padagos na pagtaas sa pamresyohan kan petrolyo, igwaman sindan nin lakdang para makatipid siring kan dai paggamit nin aircon, ilaw kung dai man kaipuhan asin iba pa. Tinawan doon kan opisyal na mission-based constant sa pagpatrolya ang mga personahes kan Coast Guard kun kaya dainin dapat na ikahadit ang publiko. Ang Magayon na baretang ini oportunidad. hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Magayon na oportunidad na mamidbidan ang publiko sa paagi kan pagtaon ning serbisyo. Sigun kay Coast Guard Bicol spokesperson LTJG Aliza Novi Bermal, ini ang sa iyang nadiskubre sa pagtukaw bilang tagapagtaram kan ahensya. Sinabi ni Bermal na bukas ang Coast Guard District Bicol ngunyan sa siisay man na interesado na maging parte kang sa saindang puwersa. Magbisita sa Coast Guard Human Resource Management Facebook page tanganing makapagkomple sa mga resikitos. Ipigsusulong ni Albay 1st District Representative Crisel Lagman ang importansya kan pagtaon nin insurance coverage sa mga paraoma sa paagi kan Philippine Crop Insurance Corporation o PCIC sa tahaw kan nagpapadagos na pag-alburuto kan bulkan mayon. Sigun kay Lagman, importanteng maibalik sa mga paraoma ang sa indang kapital ing kaso dai matawanin maray na atensyon ang mga pananom matapos mag-ibakwar dahilan kan pag-alburuto kan bulkan mayon. Nasa ngunyan mantinidong nasa alert level 3. Tinawan doon ni Lagman na kinakaipuhan na magkaigwanin balansing solusyon ang kabuhayan asin kaligtasan kan mga residentes. Dagdag pa kan opisyal na dapat maidokumento ni maray ang mga deliberasyon sa propwestong ordinansa na institutionalizing resilient land use activity, conservation and development regulations within Mayon Volcano. Ini ang masirbing giya sa mga masunod na henerasyon sa pagdesisyon may kinaaraman sa pag-okupar kan daga sa danger zone kan bulkan Mayon.
Naghihinguwa si Albay 1st District Representative Crisel Lagman na maipautob ang no human activity kada may pag-alboroto ang Bulkan Mayon para malikayan ang peligro sa buhay kan mga residente. Sigun kay Lagman sa irarom kan sa iyang ipig susulong na ordinansa na may titulong Institutionalizing Resilient Land Use Activity, Conservation and Development Regulations within Mayon Volcano. Masisiguro ang kaligtasan kan mga residente siring man ang sa indang kabuhayan na nasa laog kang 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkan Mayon. Matatandaan ini na saro na pinaghampang na problema kan mga residentes na nasa pamitisan kang Bulkan Mayon na apektadong marhay sa haloy ng panahon na pagtinir sa mga evacuation centers. Nag-aako na ang National Food Authority o NFA Bicol nin mga paroy na ipapabakal kan mga paraoma sa rehiyon lalo na ta nagpuon na ang harvest season. Sigun sa NFA Bicol, ang mga interesadong paraoma pwedeng magduman sa pinakaharaning buying station o bodega kan NFA. Ipinaluwas man kan ahensya ang presyo kan paroy na pigbabakal kan NFA. Sa Albay, nasa 29 pesos ang barakalan kan kada kilo nin paroy na may 11 sagkod 14% na moisture content. 25 pesos sa Catanduanes, asin Camarines Norte, 28 pesos sa Camarines Sur, 30 pesos sa Sorsogon, asin 26 pesos man sa Masbate. Ipinaliwanag kan NFA Bicol na ang pagbakal ninda nakadepende sa moisture content kan pigdadara kan mga paraoma. Tinawan man doon kan ahensya na ang kada sako nin paroy na pigpapabakal sa inda dakulang bagay tanganing masiguro ang abot kaya asin supisyenteng supply nin bagas para sa lambang Bicolano lalo na sa panahon nin kalamidad asin pangangaipo. Planong i-develop bilang township ang maabot sa 38 ektarya kan dating Legazpi City Airport. Ini ang naging pahayag ni Albay Governor Noel Rosal matapos na mabakante ang lote ni nagkapirang taon kan ibalyo sa Alubo Daraga Albay ang nasabing eropuerto. Segun kay Governor Rosal, plano ining pagibuhan nin mga business processing outsourcing or mga call centers as in IT establishments, hotel, espasyo para sa mga regional offices as in iba pang mga commercial establishments tanganing makakontribuyir sa ekonomiya asin turismo kan probinsya ang pagbuktak nin mga establishmento na nakatiwangwang sana ang lugar. Nagkokoordinar na ang probinsya sa Department of National Defense asin sa Civil Aviation Authority or CAAP dahil may tagsadiri na kan porsyon kan daga sa nasabing lugar. Plano kan probinsya nagibuon ining city within a city. Nasa aktibong monitoring hunyan ang bilog na puwersa kan Legazpi City Police Station sa palibot dahilan kan summer season asin panahon nin bakasyon. Ang bagay na ini ang sinabi ni Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. na nakadeploy ang sa indang tropa sa mga lugar na delikado ang mga insidente aron kan mga kostales, mga lugar na paboritong pasyaran kan mga tawo asin ang pagtaonin giya sa mga motorista partikular sa mga bakasyonista. Sigun kay Tagtag, 99% na nasa fieldworks ang sa indang kapulisan, tanganing maging visible sa mga tawo. Katakod kay ni nangapudan ang PNP Legazpi sa publiko sa pag-iingat sa sadiri para maiwasan ang mga dai piglalaoman na pangyayari. Sa Giraray, inaktibar kan malilipot PNP na Municipal Advisory Group on Police Transformation and Development or MAGPTD. Ini matapos na magpaapod nin pagtiripon si malilipot PNP Chief of Police, Police Major Richel Balute, kang nasabing grupo tanganing pag-urulayon ang mga plano asin mag-report man siya kan mga sitwasyon kan pasiorden sa banwaan kan malilipot. Ang MAGTPD, iyo ang grupo na binilog na haloy ng panahon na kumpwesto kan mga representantes kan mga manaybibang sektor kan sosyudad na maging katabang kang kapulisan sa pagplano kan mga dapat gibuhon para sa mas pakusog ang pasiorden kan sarong lokalidad. Sa banwaan kan malilipot ang MAGTPD, pinanginginutan ni Dana May Sakay bilang chairperson asin iyo man ang Schools Vocational Superintendent kang TESDA sa nasabing banwaan. Dakula ang tabang kang grupo para maanalisar na makapagtaoning feedback sa PNP kung ano ang sitwasyon asin kaipuhan na aksyonan.
Puga-puga kunyan ang lokal na gobyerno kan Daraga Albay sa panginot kan Municipal Agricultural and Services Office o MASO para sa saindang programa kontra rabies. Parte kan mga lakdang na ini ang pagkondukta nin pagbakuna sa mga ayam asin ikos sa man iba-ibang barangay sa Banwang Daraga tanganing makontrol ang rabies. Napag-araman kan DCGB News ngunya na Abril durdiretso ang implementasyon kan vaccination. Nakaaging simana igwang totalmenteng 247 na ikos asin ayam ang nabakunahan sa Barangay Bagong Bayan, 373 sa Barangay Sipi, 345 man sa Barangay Kimantong. Apuer kaining ngunya na simana mabakuna man sa mga barangay kan Kiwalo, Lakag, asin Barangay Burgos. Ang mga personahes kan MASO aktibong madulok mismo sa mga harong-harong para magbakuna sa mga atama na ayam asin ikos. Sa kabilugan na 19 barangay sa Daraga, uminabot na sa 5,857 na ayam asin ikos ang nabakunahan magpuon kan ilansar ang nasabing programa ngunya na taon. Ini magpapadagos pa sa ibang barangay kan munisipalidad. Inataban ang oras kan flag raising ceremony sa lokal na gobyerno kan Tabaco City puon kasuudma. Hali sa dating alas 8 nin aga, isinibog ini sa alas 7 nin aga, tanganing maging mas fasil sa mga empleyado kang sangguniang panlunsod na magburbalyo nin lugar para mag-atendir kan flag ceremony. Ini ang kinonfirmar kang Human Resource Management Office kang LGU Tabaco. Napag-araman na kang ipautob ang 4-day work week ang lokal na gobyerno kan Tabaco City, napiritan ang mga empleyado kan SP Tabaco na nasa Karangahan Boulevard. Pagkatapos mag-time in nin alas 7 nin pagkaaga, pag alas 8 nin aga mapasiring sinda sa sentro kang syudad para mag-atendir kan flag raising ceremony. Tanganing mapasimple ang gabos, sinabi kang HRMO na ginibo na nindang alas 7 nin aga ang flag raising ceremony base sa napag-uruluyan o napag-urunan sa ginibong Mancom kang nakaaging semana. Sa bagay na ini, pagkatapos kang flag raising, diretso na ang mga empleyado sa kanyang-kayang opisina para magtrabaho. Padagos ang ispersos kan Department of Agriculture o DA Bicol na mapantayan ang dry season production performance sa Paroy ngunya na wet cropping season sa ibong kan mga agyat darakan giyera sa Medio Oriente. Sigun kay DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla, nakamonitor ang sa indang ahensya sa sitwasyon kan mga paraoma para sa mga interbensyon ngunyan na wet cropping season. Enot nang ipinahayag kan ahensya na supisyente ang supply kan bagas sa bilog na kabikulan. Mientras tanto, sa padagos na paglangkaw kan presyo kan gasolina, nanindugan ang ahensya na maipapadagos ang mga interbensyon na itinatao sa mga paraoma. Nakahanda naman ang 60,000 bags na hybrid palay seeds kasabay ang mga soil ameliorants asin biofertilizers na itatao sa mga rice clusters. Mantinidong aktibo ang mga programa ni Vice Mayor Love Ruiz kan Daraga Albay. Sigun kay Ruiz, nagpapadagos ang implementasyon kan sa iyang mga programang pang-edukasyon na makakatabang sa mga estudyanteng TIOS asin mayor na nangangaipuhan. Sinabi kan BC Alcalde na kasabay digdi ang programang Lifting Opportunities Through Valuing Education or LOVE Grant, kung saan ang mga benepisyaryo iyo ang mga college students. Pigataw ini sa kada bulan sa mga estudyante tanganing makatabang na makahipno sa indang pangangaipuhan sa pag-eskwela. Apuera kay ni igwaman ng service vehicle para sa mga Daragenyos na nagagamit sa mga barangay, mga aktibidad, rescue operation asin iba pang mga pangangaipuhan. Abangan pa ibang mga barata sa pagbabalikan barata alas 12. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na labundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo.
inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Cool off at Metro Supermarket. Cool summer savings. Spend 3,800 pesos in a single receipt and get a free canvas tote bag. Or take one home for only 50 pesos with a minimum single receipt purchase of 1,800 pesos. Join our e-raffle. Every 1,500 peso purchase earns a raffle and chief prizes 5 winners of iPhone 17 Pro Max, 10 winners of 20,000 peso travel vouchers, and 40 winners of Hakot Hakot Challenge worth 10,000 pesos. At Metro Supermarket. See poster mechanics for full details. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 252143 series of 2026. Uy pre, si Rudy ito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa 3rd visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal asin iba pa. Mapuuna ang libreng sakay asin discounted na pasahe sa Miyerkules, Abril 15 sigon sa Department of Transportation o DOTR. Ini ang sinabi ni Transportation Secretary Giovanni Lopez sa pagdangog kan Legislative Energy Action and Development o LEAD Council na pinamamayuhan ni Marikina City Representative Miro Kimbo. Sigun kay Lopez, ang programa igwang duwang variants, ang gross service contracting asin net service contracting. Sa gross contracting, libreng sakay, wala nin babayadan na pamasahe ang mga commuters. Ang pandua, ang net service contracting kung saan may babayadan ang mga commuters pero ang direktiba kan presidente ngunya nakaipuhan may discount. Sigun kay Lopez, ang DOTR igwang 1 billion pesos na pondo para sa transport service contracting program kung saan 200 million pesos ang para sa maritime sector asin 800 million para sa land transportation. Nagpapasalamat si Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian sa Kongreso dahil sa dinagdagan kaini ang pondo kang Assistance to Individuals in Crisis Situation or AICS program, kung kaya may nagagamit ini pantabang sa mga apektado kang halangkaw na presyo ng produktong petrolyo. Sa pagdangog kang Legislative Energy Action and Development o LEAD Council, sinabi ni Gatchalian na gikan sa 26.9 billion pesos sa irarong kan 2026 National Expenditure Program or NEP, initaas ini kay Bicameral Conference Committee sa 63.9 billion pesos. Ipinanawanag ni Gatchalian ang AICS program bakusa na para sa pinakang tios na sektor, kundi pigagamit man para maproteksyonan ang mga ini dahilan kan halangkaw na presyo nin barakalon. Siniguro kan Department of Foreign Affairs o DFA na mantinidong intact o epektibo ang kasunduan sa Iran para sa ligtas na paglayag kan mga barkong may bandera kan Pilipinas sa Strait of Hormuz. Sigun kay Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro, nakaresibí siya nin kasiguruhan gikan sa envoy kan Iran sa Pilipinas sa paagi kan sarong apod kan nakaaging aldaw. Sa irarom kan kasunduan, day mababa sa duwa sagkod tulong Philippine flag vessels ang tatawan nin safe passage. Inigigubuhon sa nasabing kritikal na agihan nin tubig. Apisar ini kan patakot kan Estados Unidos na magpautob nin blockade sa gabos na pantalan kan Iran matapos magpalyar sa iyang negosasyon para matapos ang giyera.
Ipinahayag ni President Bongbong Marcos Jr. na daihahalion ang value-added tax or VAT sa mga petrolyong o produktong petrolyo dahilan ini ang sarong dakulang pinagkukuhanan ng pondo na pigagamit para masimbagan ang manibibang pangangaipuhan kan publiko. Dagdag pa niya na kung hahalion ang VAT sa mga produktong petrolyo, panginot sa nang makikinabang iyo ang mga petroleum market. Sinabi pa kang presidente na pigigibos na kang gobyerno ang tama na nagtataoning tabang sa mga Pilipino bakos na sa mga direktang apektado kan issue sa petrolyo. Segun pa kay President Marcos na ang kagadanan o kadagdagan na pondong makokolekta hali sa VAT iyo ang gagamiton para magastusan ang iba pang mga importanteng pangangaipuhan kan bilog na nasyon. Sinabi ni PBBM na ini ang dahilan kaya dapat paghalion ang VAT. Siring man sinabi ni President Marcos na padagos pa man giraray nindang uugidon o aadalan ang iba pang mga opsyon. Dagdag pa kang presidente na kung umabot ang tamang panahon na dapat nang halion ang VAT sa anuman na produkto, padagos pa man giraray nindang ining pag-aadalan nin marhay. Sa taho kan padagos na tensyon sa Medyo Oriente asin sunod-sunod na epekto sa pag-itaas sa presyo kan petrolyo, nangapudan si Senate Deputy Majority Leader J.V. Ejercito na reviewhon ang energy policies kan nasyon kaibahan ang Oil Deregulation Law asin Electric Power Industry Reform Act o EPIRA asin ang pagbilog nin sarong National Fuel Reserve. Sigun sa senador, ang krisis sa Middle East sarong malinaw na wake-up call para sa gobyerno. Bako man kita kaibahan sa giyera kan mga poderosong nasyon, alagad saro kita sa mga enot na nakamati kan epekto kaini sa satuyang ekonomiya. Apisar kan eksistidong sistema, sinabi ni Ejercito na dapat sigurohon kan gobyerno na maprotehiran ang mga konsumidores sa paagi kan transparency asin accountability. Kay puhan man na ugidon geraray kung ang presenting deregulated system ang pinaka-epektibong framework para sa nasyon. Nangapudan man si Ejercito na reviewhon ang EPIRA law dahil sa global price movements asin shipping costs na direktang nakakaapekto sa presyo kan lokal na elektrisidad. Bilang parte kan pangmahaluyan na solusyon, pigbubusol ni Ejercito ang pagbilog kan National Fuel Reserve para masiguro ang estabilidad kan supply sa panahon nin krisis. Hinagad kan Department of Information and Communications Technology or DICT ang publiko na gamiton ang eGov.ph app tanganing isumbong ang mga abusadong negosyante sa tahaw kang namamatay ang nakrisis sa petrolyo. Tinawanin doon ni DICT Secretary Henry Aguda ang kahalagahan kan eGov.ph app bilang marikas na mekanismo para sa pag-report kan overpricing asin iba pang mga isyong may kinaraman sa mga parabakal. Segun kay Aguda, ang inisyatibong ini parte kan whole of government approach na ipinag-orden ni President Bongbong Marcos Jr. para masiguro ang pagtarabangan kan mga ahensya kan gobyerno. Dagdag pa niya na madali sa nang gamiton ang eGov app. Ipighiras man kang sekretary na dakula sa mga kababayan ang nagagamit kang nasabing app tanganing magsumitir nin reklamo. Bareta sa ibang nasyon, kinundinar ni Italian Prime Minister Giorgia Meloni ang mga pahayag ni US President Donald Trump kontra kay Pope Leo XIV na inapod niyang unacceptable. Kasabay kan pag-itaas kan tensyon sa pagultanan kan White House asin Vatican. Sa sarong pahayag kan Lunes, sinabi ni Meloni na dapat pigigibong target nin pagbatikos ang Santo Papa na sigun sa iya pamayo kan simbahang Katolika. Asin may trabaho na magsulong nin katrangkiluhan asin magpahayag nin kontra sa giyera. Magigirumduman na naging kontrobersyal ang mga pahayag ni Trump matapos niyang batikuson si Pope Leo XIV sa social media asin sa nagkapirang internet kung saan na inapod niya ining weak on crime asin terrible for foreign policy. Pagkonektar man ni Trump na naging pagpili kan Pope Leo sa pagiging Amerikano kaini ang sigon sa iya the best way to deal with. Dahilan digdi binaltahan si Trump kung saan sinabi niyang dahil siya nakatakod digdi asin padagos siyang mataram para sa katrangkiluhan.
Sa bareta niya to sa lado ng sports, gadana ang dating Philippine basketball standout as in two-time Olympian na si Edgardo Roque sa edad na 88 anyos, segon sa basketball community sa nasyon. Si Roque sarong pamusong dating varsity player kang Jose Rizal University bago suminabag sa Commercial Basketball League na MICAA kung sa nagkawat siya sa Ismael Steel kang 1958 to 1968, YCO Painters kang 1964 to 1970, asin Mariwasa kang 1971 to 1973. Sa international stage, naging parte siya kan Philippine National Basketball Team asin nagrepresentar sa nagkapirang darakulang torneo. Kaiba ng digdi ang 1960 Rome Olympics asin pagiging parte kan pool para sa 1968 Mexico Olympics bilang alternate. Saruman siya sa mga nagtabang sa Pilipinas na makuha ang medalyang bulawan sa 1962 Asian Games asin nagkawat man sa mga ibang championships kan 1960s kaibahan ang 1963, 1965 asin 1967 editions. Nagkawat man siya sa 1964 pre-Tokyo Olympic qualifiers asin naging parte kang 1967 FIBA Asia Championship winning Philippine team. Minidbid si Roque bilang saro sa mga importanteng parte kang Golden Times kan Philippine basketball asin dakula ang naiambag sa trayumpo kang nasyon sa international competitions. Fully functional and solid-state batteries para sa commercial scalability. Ini ang saro sa panibagong imbensyon kan mga eksperto ngunya na taong 2026. Sa paagi kan solid-state batteries, matatabangan ang mga electric vehicles na makabiyahe nin sobra sa 1,000 kilometers o sobra sa 600 miles per charge. 10-minute ultra-fast charging as in virtually zero fire risk. Pigsasabi na saro ining major innovation leap over sa presenteng lithium-ion technology, transforming energy storage para sa transportasyon, aviation as in grid systems. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong retired na 85-year-old teacher hali sa Japan, ang pigbidbid bilang oldest person to complete a marathon on all 7 continents. Segun sa Guinness World Records, special ang naging trayumpo kang paratukdo sa nasabing nasyon sa pagsasabing sa tao kang sayang edad na ipahiling kaini ang paglaban sa health challenges. Siring kan joint replacement o mild heart condition na nag-inspire sa global aging populations. Ipig-highlight sa istorya ang resilience, daily walking habits as in ang late life passion para sa pagdadalaga na pinuunan kaini sa edad na 70. Flashback! Ngunyan na aldaw, Abril 14, kan taon 1900, namundag sa ginubatan albay si Pio Duran. Ini sarong brilliant lawyer na naging successful businessman as in respected politician. Si Pio Duran midbidman bilang Japanophile na nakatabang para makrear an makapili. An sa iyang mga magurang Iosinda Jose E. Duran as in Miguela Salvador. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kaiba si Miss Jenny Macho Balyaran, social media writers Miss Shara Mileron asin Mr. Jimos Barrios, sa lado technical kaibahan ta po si Chief Ramir Tanay asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Sa ngaran man po kan bilong na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mustasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, Salamat po. happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at
matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Ligas,